Дан Инмарлы, асьмеос нош ик азьланьтӥськом та вераськонмес, кызьы кылемаз асьмеос вераськимы куинь ӧтёнэз Инмарлэн, нырысь со ӧпкелыны, солы ужаны тыршыны и кулонэн пумиськон. Туннэ асьмеос вераськомы, тема сыӵе: куинез кулӥзы, куинь адями кулӥз Голгофа киросын, кымес, лобной инты шуиське вал. Кызьы соос кулӥзы. Давайте учкомы священной гожтэмысь Евангелие, Лукалэн Евангелиез, 23-тӥ люкет но 33-тӥ кылбурысен тани со чуръёсыз лыдӟомы. Кымес шуон интые вуэм беразы, отын соосты кортчогазы йыруж лэсьтӥсьёсты. Одӥгзэ бур палаз, мукетсэ паллян палаз. Иисус вазиське тазьы. Иисус шуиз: Атае, соосты простить кар, мар лэсьтэмзэ соос уг тодо. Иисуслэн вазиськемез вал аслаз палачъёсызлы: простить кар, Атае, мар лэсьтэмзэ соос уг тодо. Учком, Голгофа киросын куинь кирос. Одӥгез паллян палаз, нош мукетыз, одӥгез бур палаз, нош мукетыз паллян палаз. Шораз вал Иисус. Озьы ик адӟемды вал дыр со сыӵе картинаез, кытын, кинофильмын, озьы ик мукет картинаосын адӟиськомы гурезь йылын кортчоган кирос вылын адямиосыз, отын куинь. Котьку шораз Иисус. Табере учкомы, кызьы адямиос соос кулӥзы. Куинез кулӥзы ке соос, нырысетӥез кулӥз аслаз сьӧлыказ, йыр вандӥсь, талаш вал со, разбойник. Кыктэтӥез кулӥз аслаз сьӧлыкез понна, но шорысез асьмелэн Инмармы, Инмарлэн Пиез Иисус Христос, сьӧлыкез быдтон понна. Да. Куинез кулӥзы ке, нырысь аслаз одӥгез сьӧлыказ кулӥз. Кыктэтӥез аслаз сьӧлыкез понна, сьӧлыкезлы быриз со. Иисус Христос сьӧлыкез быдтон понна. Давайте учкомы табере, кызьы со чуръёс верамын Евангелиын, асьмелы умойгес мед луоз валаны шуыса. Малы разбойник аслаз сьӧлыказ кулӥз? Лукалэн Евангелияз 23-тӥ кылбур ик, люкет ик со, но улласянь 39-тӥ кылбур, кудӥз со ассэ шонере дауртӥз со соин. Ну, аслаз сьӧлыказ со быриз. Йыруж лэсьтӥсьёслэн понна ошемъёссы пӧлысь одӥгез сое урод кылъёсын куаретыса шуиз: «Со кирос вылын улэ, ещё Иисусэз урод кылын шуэ: „Тон Христос ке, уть астэ, милемыз но“». Да. Аслыз гинэ со ӟечлык утча, кытысь ке но кылэм со, со Христос шуыса. Ӧй вал дыр сыӵе адями, куке Иерусалимын музъем вылын ветлыкыз Иисус, со котырын трос адямиос вал. Ну, шуом, узыръёсыз но, куанеръёсыз но, кинлэн ке выль мае ке дышетонэз тодэмзы потэ, кин ке но Иисусэз дауртӥз, шуом, янгыше поттон понна утчаз, Вал дыр соосыз но кудӥнзы адӟиське, пумиськизы но, серекъязы кыӵе ке но йырвизьзэ ыштэм адями. Огшоры адямиосыз пӧя, но ми сыӵеесь ӧвӧл, ми быгатомы асьме кужмыны. Но луиз со дыр, со час, куке та адямиос пумиськизы Кымес шуыса нимаськись интыы. Вот соин ик со Иисуслы юан сётэ: Христос ке тон, уть астэ милемыз но. Солэн пушказ сомнение, со кылӥз, кытын ке но сэрен гинэ ӧй вал, тодӥсьтэм ӧй вал, вазиське со аслыз, пайда утча. Янгышсэ, сьӧлыксэ уг вала. Соин ик сыӵе адямиос куло асьсэлэн сьӧлыканызы. Улытозязы берпуметӥ шокадэнызы соос ещё урод кылъёс тышкаськыса мукетъёссэ ветло. Но асьсэлэсь янгышсэс адямиос адӟемзы уг поты. Жаль сыӵе адямиос. Сыӵе адямиос быро ӧпкелытэк асьсэлэн сьӧлыказы. Соин ик соос пыро, кытын шимес инты, бӧрдон, пиньсыскон. Гажано эше, эн быръы сыӵе сюресэз. Кыктэтӥез кулӥз аслаз сьӧлыкез понна, сьӧлыклы быриз со. Кызьы адями сьӧлыклы быре? Куке со ӧпкеле, вала аслэсьтыз урод, янгыш ужъёссэ. Та музъем вылын одӥг адямилэн сьӧлыктэмез ӧвӧл. А со кулӥз, ассэ вылӥе каре мукет адямиослэсь. Со шуэ: мон урод уж ӧй лэсьты, адямиез ӧй вийы, калгыса ӧй ветлы, ӧй лушкаськы. Но лолаз пушказ ассэ мукет адямиослэсь вылӥе пуктӥз, забор пуктӥз, замок пуктӥз, табличка ошиз, йыгаське эн пыре, таиз мынам территория, мынам та интые, татӥ ветлыны кулэ ӧвӧл, таиз мынам гинэ. Да. Ну, трос пӧртэм можно ӵошатон примеръёс вераны. Давайте учкомы. Та 23-тӥ люкетын ик со. А бере 40-тӥ чурысен кутскыса, улосянь басьтом: нош мукетыз, сое буйгатыса, буйгатыны вераса, шуиз: тон Инмарлэсь уд кышкаськы шат, куке ачид но таӵе ик судить каремын. Асьмеос шонер судить каремын. Малы ке шуоно, урод ужъёсмылэсь емышъёсме бичаськомы, нош со номыр но уродзэ ӧз лэсьты. Иисус та чуръёсыз кылыса шуэ, Иисус шуиз: аслад эксэйлыкад вуид ке, монэ буре вай, Кузё-Инмаре. Иисус солы шуиз: зэм ик, зэм ик тыныд верасько, туннэ ик монэн огазьын райын тон луод. Паймымон чуръёс, да? Паймымон чуръёс, кудӥз адями аслэсьтыз янгышсэ валаз, аслам ужъёслэсь, пе, емышъёссэ бичасько. А сьӧлык нуэ адямиез адэ, сьӧлык адямиез пеймыт интые нуэ. Берпуметӥ минутъёсаз со киросын кортчога йыр вандӥсь быгатӥз Инмарлы вазиськыны таӵе чуръёс вылэ: Кузё-Инмаре. Ана. Татын луэ ӧпкелон, покаяние. Ӧпкеле, покаяние лэсьтэ ке адями, со та дуннелы аслаз сьӧлыкъёсыз понна со кулӥз, быриз, сьӧлык уг ни быгаты кузёяськыны со адямиен. Кузёяське Кузё-Инмар. Али со сюлмыныз улэ шуиз: Кузё-Инмаре, буре вай. Ана. Ини Иисуслэн верам ответэз: зэм ик тыныд верасько, туннэ ик монэн огазьын Райын тон луод. Ведь та йырвандысь разбойник номыр ӟечсэ, уродзэ лэсьтыны ӧз быгаты, киосыз солэн бур пала но, паллян пала но ассэ ӟыгыртэмез но, уродзэ но, ӟечсэ но лэсьтэмез ӧвӧл ни, пыдын но солэн кортчогамез, всё. Быгатэ на со ымыныз вазиськыны, сюлмыныз. Соин ик таиз адями, со пример весь вань дуннеысь сьӧлыко адямиослы. Кин ке ассэ шонере поттэ ке, аслаз сьӧлыкъёсаз со кулэ, кытын бӧрдон, писыскон, яке адями та дуннеын кирос вылэ вуэмлэсь азьло валаз шӧдӥз ке, кыӵе гинэ шимес ужъёссэ ӧз лэсьты, быгатӥз ке вазиськыны Инмарлы, но Кузё-Инмаре, простить кар монэ. Кузё-Инмаре, вошты монэ. Мон аслам урод ужъёсыным таӵе югдуре вуи. Соку Кузё-Инмар та разбойниклы, йырвандӥсьлы та чуръёсыз вераз ке, тыныд но, котькуд адямиослы озьы ик шуыны быгатоз. Мынам кылъёсы ӧвӧл та, мон сое ӧй малпа, но Евангелие, Иисус Христос, со борды уд но ватса ни, уд но кушты. Ну, дан Инмарлы. Та чуръёсыз юнматон понна ещё Иоаннлэн нырысетӥ гожтэтысьтыз учкомы на. Нырысетӥ люкет но сизьыметӥ кылбур. Адями аслэсьтыз янгышъёссэ усьтэ ке, со югытэ потэ, пеймытын уг возьы ни. А кин ассэ шонере пыртыны дауртэ, со, наоборот, пеймыт чуланэ пегӟе. Со медаз адӟы, ассэ шонер карыны дауртэ. Вот соин ик Иоанн шуэ: нош югытын улӥськомы ке, со кызьы югытын улэ, ой, Инмар, соку ваньмыз огазьын улӥськомы, соку солэн Пиезлэн, Иисус Христослэн вирыз котькыӵе но сьӧлыклэсь асьмемыз сузя. Христослэн вирыз котькыӵе но сьӧлыкъёслэсь, котькыӵе кылын, отын бадӟым-а со, пичи-а, шимес-а, мар гинэ лэсьтэмез со, Инмарлэн вирыз, Христослэн вирыз адямиез сузя. Да. Озьы ик тӥледыз мед сузялоз, мед шедьтоды кужым, мылкыд, сюлэмдэс утьыса, чылкытатӥськыны, югытэ потыны. Ватыны кулэ ӧвӧл, сюлмын кыӵе ке но пеймыт чуланъёс али медаз луы. Шарае поттэ ке Инмар азьын со, югдэ ке, Инмарлэн Пиез, Иисус Христос, кызьы югытын улэ, со асьмемыз чылкытатэ, сузя. Со сюрес ӧз быръы эше. Нош куиньметӥез, шуиськомы, сьӧлыкез со быдтӥз. Быдтӥз. Ну, та дунне вылысь асьмеос адӟиськомы, трос адямиос, сьӧлыко адямиос уло, йыгыртэмало сьӧлыкъёс борды, ещё сьӧлыкъёс ватсало. Если Иисус сьӧлыкез быдтӥз ке, шуиськомы, а малы та дуннеын сомында курадӟонъёс, лушкаськонъёс, коньдонэн вырисьёс, лушкаськисьёс, пӧясьёс, вузаськонэн, трос пӧртэм. Адямиез ултӥян, мыскыллян адӟиськомы. Вот Иисус одӥг пол быдтӥз али ӧпкелисьёслы, со доры лыктӥсьёслы. Но ачиз лыктӥз ке музъем вылэ, со проблема быдэсак музъем вылысь быдтэмын луоз, сутэмын. Вот лыдӟомы апостол Павеллэн еврейёслы гожтэтаз 9-тӥ люкетысь но 26-тӥ кылбур тазьы вера. Соку солы дунне кылдытон дырысен трос пол курадӟоны чидано луысал. Соку ӧй быдтысал сьӧлыкез. Нош со вапумъёсын пумазы лыктӥз, одӥг пол курадӟыса, пырак ӵожелы сьӧлыкъёсты быдтон понна. ассэ курбон карыса сётӥз. Аминь. Пырак ӵоже луэмын сьӧлыкез быдтон понна. Берпуметӥ дауръёс. Сьӧлыклэн проблемаез быре, куке адями та сюресэз быръе, валаське, да, асьмеос ваньмы куломы. Мон, кылзӥськисьёс, асьмелэн котырысь адямиос, адӟиськомы, соос быро. Но асьмеос медам быре, асьмелэн сьӧлыкамы, асьмемыз шонере поттыны дауртыса. Мед луомы бур палысез разбойник выллем кадь. Мед быгатомы шуыны: Кузё-Инмаре, ми асьмелэн урод ужъёсынымы азьланьмы. Вазиськыны кулэ: Инмаре, буре вай монэ. Соку кылом асьмеос ответ Кузё-Инмар Иисус Христосмылэсь: туннэ ик луод монэн райын. Кыӵе умоесь чуръёс. Озьы-а, гажано эше? Инмар бакель мед кароз. Учкелэ, чаклаське, малпаське та чуръёсын. Куинь кузя кулӥз: одӥгез аслаз сьӧлыкез понна, кыктэтӥез сьӧлыклы со ӧвӧл ни. Озьы ик куиньметӥез асьмелэн Инмармы сьӧлыкез быдтон понна. Вӧсяськисьлэн улонысьтыз, солэн визьмысьтыз, сюлмысьтыз пыртод сад сюлмад, малпаськы, со понна кыл кутыны кулэ уз луы ни. Но азьланяз адямилы кулэ тыршыны, со сьӧлыкъёсыз лэсьтытэк уже, чылкыт, асьмелэн Кузё-Инмармы кадь, солэн пиштӥ данэзлы, солы кельшись луыны тыршоно. Асьмелэсь со сыӵе быгатон луэ ке уз луы, но сое сётэ Инмармылэн Духез. Инмар ваньдэс бакель мед кароз. Аминь.